Sevimli PPTE programmasınıñ seyircileri! Biz ariflerni ögrenmege devam etemiz ve bugün menim yardımcılarım Yasmin ve Fevzi. Keliñiz, selâmlaşayıq bizim seyircilerimiznen. Selâm aleyküm! Aytıñız. Selâm aleyküm! Soñ işleriñiz nasıl? Yasmin, işleriñ nasıl? Ya seniñ, Fevzi? Yahşı. Balalar, bugün biz Siziñ işleriñiz nasıl? Menim işlerim de pek güzel, sağ ol, canım. Baqıñız, balalar, bugün biz sizlernen beraber yañı arifni, Z arifini ögrenecekmiz. Siz bu arifnen tanışsıñız? E. Sen tanış oldıñ endi, ya? Ya sen? Men tanışım. Sen de bilesiñ bu arifni? Maşşala, baqıñız, mına şimdi biz sizlernen Z arifini yazmağa ögrenecekmiz. Mına böyle o yazıla. Yazamız. Mına böyle balaban arifi. Ve böyle yufaq arifi. Endi siz alıñız kâğıtlarnı ve özüñiz bu arifni yazmağa ögreniñiz. E, flomasterlerni alıñız. Nasıl tüsni seçtiñ sen, Yasmin? Men yeşil. Ya sen, Fevzi? Men. Mor. Doğru? Aysa mına, yazıñız, men ise baqarım, nasıl siz yazasıñız. Maşallah! Yasmin, ya sen qaç yaşındasıñ? Men altı. Balaçıqlar, keliñiz şimdi sizlernen bir oyun oynayıq. Siz, men sizge topnı atam, siz ise qırımtatar tilinde olğan Z arifnen başlanğan adlarnı aytasıñız. Keliştik? Ma, tut. Nasıl adnı bilesiñ, Z arifnen başlanğan? Zeynep. Maşallah, Zeynep, doğru. Şimdi endi sen Fevzike taşla. Maşallah. Demek men tuttım. Aysa, Zemfira olsun. Kene saña taşlayım. Sen, belkim seniñ qardaşlarıñ barmı Z arifnen başlanğan adnen? Mende Melek bar, Rukiye bar. Melek ve Rukiye bar. Olar, olar R arifinde başlanalar. Doğru. Kel men saña, Aysa, yardım eteyim. Seniñ Zekirya adlı dostlarıñ barmı? Yoq, dadalarımnıñ bar. Bar, doğru, Aysa Zekiya adı olsun, sen ise Fevzike ad. Fevzik, tut! Zera. Doğru, taşla maña. Zera olsun, men aytqan edim. Doğru, eki kere Zera oldı. Aydı, ne de olsa. Balaçıqlar, şimdi men sizlerge mına böyle resimlerni kösterecem, siz ise olarnı qırımtatar tilinde adlarını aytacaqsıñız. Keliştik? Zıncır. Zıncır, doğru. Şıncır. Ya bu kim? Zoluşka. Zoluşka. Kene doğru. Ya bu? Zebra. Doğru, maşallah. Ya bu? Bu çiçekni siz bilesiñiz? Ta. Çiçek. Bu çiçek. Tal çiçegi. Yoq, bu zambaq çiçegi. Mına böyle bir pek meraqlı adı bar bu çiçekniñ. Ya bu kim? Zurafe. Zurafe, doğru. Maşallah, balaçıqlarğa er şeyni doğru yetiştirip ayttıñız. Yasmin, bilem ki, sen bizge bir yırnı azırladıñ, doğru? Nasıl yırnı yırlacañ? Arı. Buyur, a biz Fevzinen saña yardım eterik. Yaz keldi, çeçekler açtı, arılar ep çalıştı. Yaz keldi, çeçekler açtı, arılar ep çalıştı. Arı, vız-vız-vız, arı, vız-vız-vız, arı, vız-vız-vız, bağçada uça. Arı, vız-vız-vız, arı, vız-vız-vız. Arı, Vız, vız, vız. Bağçada uça. Maşallah, Yasmin, sesiñe sağlıq. Balaçıqlar, Z arifni yahşı bilmek içün, keliñiz onı boyalayıq. Mına böyle bir resimler men sizge azırladım, siz ise olarnı boyalañız. Ma, tut, bir danesi saña, bir danesi saña. Kene de bizim flomasterlerimizni alıñız. Nasıl renkni isteseñ, öyle de al. Sen mavı tüsni istediñ. Ya sen, Fevzi? Ma, al, nasıl soyunı isteysiñ? Nasıl? Sen de mavı soyun. Aydı, başlañız. Balalar, men sizge ise bir tapmacanı aytmağa isteyim. Buğum-buğum bağlağan. Kimse çezip olmağan. Nedir o? Zincir. Zıncır! Maşallah, ekiñiz de doğru cevap berdiñiz. Balalar, siz endi resim etmey, resimleriñizni bitiresiñiz, ğaliba, doğrumı? Men bitirem. Maşallah. Keliñiz, bu vaqıt men sizlerge daa bir meraqlı malümatnı aytayım. Latin elifbesinde de Z arifi bar ve keliñiz onı şimdi yazayıq. O mına böyle yazıla. A men bilem nasıl yazılğanını. Sen bilesiñ? Mına böyle Z, Z arifi latin elifbesinde bar. Maşallah, balaçıqlar, siz ğaliba resimiñizni bitirdiñiz. Köster ne oldı, Yasmin? Ber, yardım eteyim. Qoyayıq flomasterimizni. Köster öz resimiñni. Maşallah! Fevzi de maşallah, sen ğaliba öz resimiñni evde bitirersiñ, yahşı? Balaçıqlar, keliñiz endi hatırlayıq, Z arifinen bağlı siz nasıl sözlerni bilesiñiz? Zoluşka, zincir, zebra, zürafe. İşte siz güzel bugün çalıştıñız ve endi de raatlanmağa vaqıt keldi, doğru? Aysa keliñiz bu noqtada bizim yayınımıznı yekünleyik ve seyircilerimiznen sağlıqlaşayıq. Sağlıqlaşayıq? Keliñiz. Körüşkence! Körüşkence! Körüşkence!